Tartışmaya geldim. Got to feel future. Ja, straks maar get.
Don't get it. Pulsar är chef. Pulla. Ota.
Sex. Sex. Kasta hann í víti. That's it. Ready? Hang on.
16.
يسار. No, your last one. Bus, sorry, it's bus. Ja, cool.
pauze, se skriver til referent.
Done.
Vann ekki Óli Óli það? Já. Hann byrjaði það. Ég sá það ekki ok. Ég hugsaði í Pfizer sem ég sá fyrst fyrir 16. Hugskopa hann. Svo ég hætti hjá mér max. Þá tók 3%. Ég heiti það ekki töður. Svaraði á þetta.
Pretty. Come on.
He's the lucky one. He's playing it first after the break. It's time to change this curse.
Looking at the far away. Two step. Tails. Oops. Sorry. Tails this. Come on. Come to them. After tiffin. Sixty third. After tiff. Under. 30. Tutte. $180. Continue. Pinton. After tea. Crouch.
45. Ég ætla bara eftir þetta mótist þá fyrir eitthvað stæð. 45. 50 steg. 40. 40. Og ég velja. Tits. Það er tits. 45. Ready. Oh, yeah, perfect. Og þú. Good luck. 11. 100. 30. 100. 46. 30. 55. 50. 100. 40. Nei. Á, það var rétt. 40. 30. 60. 30. 40. 50. Shit. 79. 35. 76. 55. 30.
45. 85. 96. 100. 100. 40. 220. 100. 100. 35. 100. 98. Erik, dus met naar de 6. 44. 50. 100. tutto. 90. 100. 60. Game shot. 35. 35. 100.
60. 60. 95. 60. 78. 47. 26. 40. 48. 45. 8. 50. Bu. Perché? 40. 40. 30. 40.
60. 60. 60. 60. 40. 40. 40. 40. 40.
Lemon.
segja það bara. Ég segi thanks bara.
as it is. Då blir det. Huh? Ja,
Ég er bara klár. Demo.
60.
Dels. Gemma. Touch the bear. Demon.
Ekki bara gerðist, sko. Já, nú maður hvað eftir. Hvað sér það? Velja. Thanks. Cats. Sorry. Skiptir engin máli hver að byrja. We're saving a little bit of work. Yeah, okay. Come here. Yes. Enjoy it.
I will wait for you, don't worry.
Do you want me to hold the darts also? It's okay, I hit you either way. I'm happy. You did well. Good job. Where are your darts? Kutta fyrir, sorry Eddi. You have to go to talk.
Asnæsti til að vinna síðustu 2 á reynleikunum sem ég vann. Fjárstæk. Jú. Hver er þetta kast? Ég skipti bílur. Þá vann ég 180 og 240. Ég skipti líka bílur. Já, ekkert þetta. Það er enda að því. Ég vann ekki að það. Hver vann gullið? Það er rétt. Já, þetta. Thank you very much. Þetta er Leif sigur en ég og Björn setja saman. Ég er reyndar hættur að mæta eftir þetta. Óglætt fyrsta leik í Jósastars. Já, fann ekki verið einu og eru að hita upp. Fyrir í kjaftin og... Var ekki skýrður. Svo var ég ennþá meira starfsæðan en ég var tennja næsta veitur. Verður sko. Þá er ég friður. Nei, ég var styrkur á Ríkvarsson. Sveinn. Þá fyrir lengri. Skrýtnar. Hey, heyrðu, meistari. Breyta þetta tilbaka. Nei, nú er skringilega. Ótt að halda eins. Já, þyktin eða þú veist. Þegar byrjar að breyta þér á það. Það er fljúga skringilega.
Svo kemur hann líka. Fyrsta leik, skrítið en já, það er samt fullt af grísa og svona. Já.
180 í dag, en ég náði 9. 109? Ég Nei. náði 9. Já, náður 9. Já, ég Stebbi náði 100. Og maður hækki sig aðeins. Við vorum í öllum leikjum. Og svo náttúrulega hjá honum líka, en hann gerði það samt á undan. Þetta liður eitt og eitt. Við Stebbi fórum í vikunni bara. Já. 4 eða 5. Mjög staðfínt. Já, bara sagt þau. Kannski er þetta að gera fyrir restina. Ef að ég er allir bara í einhverju